Their limbs and cymbals are glas Prydeinig. A mae rhyfedd erbyn heddi, William, fel mae'r pethau wedi newydd, mae'r British Blues, y British Limousin, a'r British Arol e erbyn hyn ydyn nhw. Wel, yn dyn. Mae chi, yn dyn, mae nhw wedi cael yr enw. Mae chi y British ei blaenau nhw, yn dyn, ych chi. Ac er bod ni wedi cael gwerthau o safon efo'r bridiau yma, mae'n bridwyr ni wedi gallu'r i gwella nhw. Yn dyn, ych chi. Mae'r limbs wedi dod allan gyntaf. Tybed a'i rhain fydd yn ennill, ond nhw sydd... Rhain y ddwy heffa gref. Da, wan nhw yw dad ydyn. Dyn. Yn o'n ddwy eithaf gref. A mae'r ddwy, wel, mae'r teulu Rolfords yma fan nhw. Mae nhw wedi ennill trwy'r haf ar hyn ydyn nhw. Dyn, a chi yn dyn. Dyn, mae'r ddwy heffa di ennill lot sydd i gwir. Ac fe rhain wrth gwrs nawr yn mynd yn erbyn yr rhai Prydeinig. Y gwartheg Dion Cymreig a gawn i weld beth i gwyddydd. Mae'r cymentals yn dod i fewn ar y cil. A wedyn, beth sy'n gwybod? Cymental, y cymental. Ond na fo, dwy effer nis. Oed, ofnadwy chwaith. Neis iawn iawn. Wel, na ni te, dyn ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd nawr. Mae'r gwartheg Dion mynd i ddal i tir yn erbyn y Limousins. A mae'r Limousins yma'n ddwy hethau. A mae'n eithadol o gri o'i hoed yn dyn. Eithadol o gri yn dyn. Wel, dyna ni. Y dosbarth yna wedi dod i ben eto. A nawr gewn ni'r bencampwriaeth rhwng gwartheidion Cymreig. A gwartheg a wyl, os oes gen ti eiliad fach arall, fi di aros gen ni. I ni cael gwartheg rogi y pencampwyr.